pakuti khanga tikumeneku za namwali akufika tilowera kumeneko pani Because kukutsikizirani tsopano kuti kuno ndili ku area 10. I have a strong feeling kuti pakhoza kutuluka Arthur Peter Mutharika apa ndi munthu wamayi koma siri kudziwa zoti ndi ndani. Zomwe zimachita mkuva mame pa mdipiti wa galimoto za Peter Mutharika ndezalira kale kusonyezeratu kuti nthawi iliyonse pano pakhale ndithu kuti pakutuluka mtsogoleri amene wa chipani cha DPP kuti akapereke kalata zake kubungwe loyendesa chisankho la MEC iliyonse chifukwa pano payamba pikilipikili pakachita pikilipikili sizisowa ndiye kuti kumadziwa ndipo zaso kutsimikiza kuti galimoto lawo la VH achausinchaja ndawo kutuluka apawa komanso akuluakulu ena ndikoza kutsimikiza tsopano kuti zonse zatha tsopano. Ndikuonanso awanoma mchisale mtetezi wa Peter Mutharika nawonso akutuluka mwana wawo tandikira mafuta alipo mpano zizi kungosonyezeratu kuti zakonzeka muli bwanji muli namwali nkatimo wino mwana wawo wa Mutharika kutsimikiza kuti namwali akubwera ndipo galimoto ino limene amabwera Mutharika pali iyi imakhala patsogolo pawo ndipo panina pambuyopo kungosonyezeratu kuti nthawi iliyonse akhale akutuluka kuchokera mkatimu ndipo ndimanena kuti I have a strong feeling kuti akhoza kukhala wamkazi running mate iwone kuti ni ndani koma nthawi iliyonse tikhale tikukumazirani pano pa Zodiac mukhale mukuona ndimanena kuti njinga ndikupa mame zionetese kuti nseruwo ndikiye galimoto ili limene ndithu muli limene ndithu mula Mutharika ndilandima sitikuona mkatimo koma mutilole kuti ndipita ndithu tikakuonetseni kuti galimoto limene mukuliona mchithunziro ndi limene muli Arthur Peter Mutharika ulendo umenewu ndi wa ku BICC ikhale atuluka mmene muja galimoto latingeli inaonekana kamano nadoona vitu goma kwanza vitu aina kama wiki aje tumaje kwanza wale mnaona na kuko minabo nafikira mwana ndima ya kunyumba kabisa bena mwina kwa maana hapo ikati ni bila maana jambo hilo hapa kwa hivyo ni bambikiwa habari mwene yani amua Peter Mutharika kabeleka mara zao kubele kukitu ku BICC kanga mara ile kwanza kama no sio wote na area 10 kupita ku zingu wa Mutharika International Convention Center kama mambo wa ukulu uli ndipo hizi njinga za nkuva mame za Mutharika masokolovo ndipo yo ali galimoto linalo mumwe muli muntu wamayi koma ndine kuti ndi mayi akunyumba kapena ndi running mate
tikale tikupendula zonsezo kumphindi zosachedwa pompano pa Zodiac. Musasunthe, khalani pompa. Zona Christina taona kuti zatu Alex Banda amene anali kumene akunyamukira mtsogoleri wa chipani cha DPP apita kuthalika akuti kumene kotu zikuoneka kuti zonse zapya timaona mzituzi kuti anyamuka tsopano kubera kubera kuthalika International Convention Center BICC koma sikufuna kuti mina tidziwe kuti atamangana ndani sisi kuoneka kuoneka gari zawozoka siri kuziwa kuti kwenikweni siyendi motani siri kuziwa kuti siyenda motani tangoona zokuti galimoto zimene zanyamuka mwina afuna amakengati pena anamakira roundabout ya chichini pena anatenga chikulireji kuti bosa chidabomba tikale tikutulukira pa Capitol Hill ndipo bosa kalisa tikale tikufika pa mutakuona zisuzimo chingazo anaenda nayo atsogoleri pambuyo pa galimoto wa ndipito umeneyo wa mtalika njira imeneyo ulendo umeneyo ndopita ku BICC. Kale tukufuna tuone kuti ni ndani running man ni ndani kati namwali akutesidwa kati kupimba ni mchingo ngati kudambwe sitikuona nkhope ndipo
ndipo makazani ochedwa tinted omwe achinga galimoto lawo pati kuona koma apa ndikutika kukhala pang'ono kufika pa mambano opita kuti ayi omwe akusalika akupereka kalata zawo galimoto ilo ndiye kuti posachita pachana chake chichitike ndipo awa ndi asilikali ndi aja ndi manena mawa omwe kali chelu chifukwa ife tili pano kuti tikuonetseni awa ndi omwe akhale akuteteza galimoto limeneli lakusokolera ameneyi komanso kuyindiriza ndi manena kuti likhale likulandira galimoto limeneli lafika ndipo pano ulendo ndi wachangude mukhale mukuona pano azonia tikhale tikuonetserani kuti kodi akutuluka ndiya chitetezo ndopima chitetezo ndopima ndipo limene zililimo molalo ndiyokwerasa mene mukumvera molalo ndiyokwera
ndipo pano tayandikira chibarricade kapena mchingo wa zitsulo pa BICC. Nthawi iliyonse tikhale tikuona kuti kuti ali kamera ndindayo kapena akatuluka tionenso komwe zonsezo tiona koma tachoka ku area 10 koma takufika kuno ku BICC sitinatsimikizebe kuti ndiyani sitinatsimikizebe kuti ife zizindikiro taziona ndipo pano tizibweresa moyera. DPP amene wandiyapita mtalika afika pa malopano kuti azapereke kalata zawo za kubungwe limeneli loyendetsa chisankho la MEC. Ndiye Alex ndazanga wose mina simutha kuwamva panopo chifukwa choti pali gulu la anthu pali phokoso lochuluka likunena pano pita mtalika afika kumene apa pamalo pano kuti alowe mkati mu mchipinda mmene akumaperekera kalata zimenezi. Ndiye otsatira achipani chimenechi cha DPP ndi ochuluka kwambiri amene azaza pano pa BICC motero kuti njira ipezeke kuyambira dzulo takatili pano koma kuti kuona nyinji ochuluka chonchi wanthu ndi lerolo limene tikuona kuti anthu akabwera ochulukirapo otsatira chipani chimenechi kusiyana ndi amene anabwera dzulo kutsatira atsogolerawo amene anabwera kudzapereka. Ndiye chimene chichitike ndi chokuti akalowa mkatimu mwambo opereka kalata yawoyamba ukumayamba ndi zolangulalangula kuchokera kwa mmodzi mwa akuluakulu akubungwe limene la MEC, kenako akumaza mudzutsa amene akuyimirayo kuti anene kuti kodi ayenda ndi ndani pa chisankho chimenechi udzama ndi running mate, kenako akumaza pereka kalatazo. Akapereka kalatazo makomishona a MEC onse akumaka unika kalata zimenezo mwachangu kuti aone ngati pali zina ndi zina, kenako akumaza umuuza oyimirayo kuti kodi zayenda bwanji, ngati zayenda kuti asanaonepo china chake akumamuuzanso pomwepo kuti mongogwirizira templalire ali
ali bwino kuti azayimira koma kuti azakaunikanso akalandira onse kalata zonse kwa onse amene akuyimira padakali pano ndi namba ya 22 koma tamva kuti wina wachoka pa mpikisano umenewu sayimiranso mwina padakali pano nditakungoyitanabe maanalisi athu yamikani Mtete komanso Peter Jegwa yamikani tili pano mwina tangofotokoza kuti zinthu waziona bwanji mmene akuzapereka kalata zawo apita kutalika amene akhalepo mtsogoleri wa dziko lino amene wakoneka kuti anakonzeka kuti abwere ndi owatsatira pambuyo pawo ndaona ndithu ngati mkati mu auditorium mwadzadza kale koma pali khwimbi la anthu ambiri amene akuwaperekeza kuwapatsa sapoti koma poti nkhani za ndale anthu amathaoneka ngati akupatsa sapoti koma pochonga osadzaka kuchonga koma iye ayipabwera ndithu khwimbi la anthu kona kuti anakonzeka kuti tsiku lakuti tikapereka mapepala komanso tingoyembekeza kuti zonse zofunikira za MEC akwaniritsa. Jegwa, no hint yet about the running mate, yeah? So far, we still unaware of who the running mate to Professor Arthur Peter Mutharika is. We can rule out the fourth president, Enoch Chehana, because he himself said that the agreement he has entered into with the DPP is that he's going to be the second vice president. By extension, we can rule out Frank Mwenifumbo, because obviously he comes from a neighboring district to that of Enoch Chehana. It would be very unlikely that Peter Mutharika can pick a running mate from Karonga in Frank Mwenifumbo and then a second vice president from Rumpi. Amenepo kusatuluka ngati mukuona muchithunzimo Peter Mutharika owanyadira ndikungo ndi amene akukuwawo ndi amene adzadza pa khomo limeneli ndimatero Jegwa kuti running mate kapena kuti ayenda ndi ndani sizidziwikabe sitinadziweka ayi chifukwa chokuti mmene tikakumbukira pa chisankho cha mbuyomu Peter Mutharika running mate adachita madongosolo okamutengera pa njira lero timu ya Zodiac inali ponseponse kuyambira kumene kunyumba munjira monsemu kuchera palibe pamene anayima nkutenga munthu ndekuti mwina za ulendo uno apanga zosiyana nkutheka kuti mwina mwa anthu amene alowa kale mkati mmodzi mwa iwo ndi amene akamulengeze kuti ndi amene ayende naye. Ndinenenso kuti kuchokera pamene tili pano sitinaone kuti Peter Mutharika ayenda pa galimoto ya mpanda denga ngati mmene anachitira Joyce Banda dzulo kuti mnaoneratu mu galimoto muja ayenda mu galimoto yochingika anthu akuwaona koyamba akutuluka mu galimoto phokoso limene likumvekali panopo pamene anthu aone ngati atuluke ndi munthu wina. Komanso kungonjezera pamenepo mbuyo omwe adalengezapo a DPP kuti ifeyo running mate olo tipange migwirizano wachiwiri tidzatenga wanchipani mwathu momwemo. So most likely akozakhala wanchipani momwemo atokha wanchipani momwemo komanso tizizindikira kuti paja DPP ili ndi ma vice president mzigawo zonse nde atokhala mmodzi mwa iwo atokhala wina wapadera oni sitikuyembekezera koma tingodikira chilichonse tichiona popeza nthawi yathakale apa tidikira pang'ono tiona zonse zibwera zoona. Ndinenenso kuti ngati Enoch Chehana agwirizana adi kuti akhala second vice president ndikuganiza kuti wina olo mu DPP momwemo sangatengeso wa kuchigawo cha kumpoto, so we can rule out akhoza kukhala mwina tiyembekezera kuti akhala wa mchigawo cha pakati ngati akuganizira za ndale za zigawo popanga chiganizo chimenechi. chabwino ndiye panopo we have been mobbed pali khwimbi la anthu pa khonde apa moti achitetezo akuchita kubwera kuti ateteze katundu amene tinaye koma Peter Mutharika alowa mkatimu padakali panopo ali mkati akupita kuti akakhale kuti mwambo umenewu uyambe mwambo wopereka kalata. Uwu ndi mwambo woyamba lero, mwambo umenewu paja wayamba dzulo and unayamba ndi Joyce Banda
amene anapereka m'malo mwa chipani cha PP kenako panabwera Adilu Chilungo oyima paokha. Madzulo enieni kunabwera Daniel Dewey achipani cha National Patriotic amene anawabweza abungwe la MEC kuti pali zina ndi zina zoti akakonze kuti abwereso awapatsa mpakana pa 30 July. Lero ndimene tikuteromo kuti oyamba kupereka akuyenera kukhala apita Mutharika ndi amene alowa mkatimu, kenako malinga ndi ndondomeko yochokera ku bungwe la MEC pakuyenera kukhala Tobias Milward amene wandoyima paokha. Timayeneranso kukhala ndi Frank Mwene Fumbo, koma iwowo anena kuti sayima, so ndiye timve kuti zikhale bwanji kuchokera ku bungwe la MEC. Ndimene zilili pano mwina mzangaso ndi Charles Vindulo. Charles, waona bwanji kufika kwa mtsogoleri wa chipani chimene cha DPP pano pa bingu amene walowa mkati mtuma? Mada tikuoneka kuti ndimene palili pamuzi pano mene pakalira panja pano pakhonde pene pano tikuoneka kuti chipani chimenechi anakonzekera ndithu mwambo menewu. Amadziwa ndithu kuti mmene akubwera kuno abwere ndi molalo yotere, apange zotere moti kunoko ndithu anthu alipo ambiri nkumaitanso kudabwa kuti kodi anthu amenewa atulukira pati kwenikweni. Koma chikudabwitsa ndikuti tangoona makakasi pani zina amene tikuwaona panja pano ndi a Ford amene taona, koma zipani zina sitinazione. Komanso pamene tulankhulana pano madam oti nkhani ya running mate sinadziwebe kwa Professor Peter Mutharika walowa mkati muyekha, ndipo pomwe wafikako mmene tikuonera zithunzi apo ndoti adakalibe kuti ali yekha, ndiye timve kuti running mate akhale nani. Ndikuti asinda strategy jegwa matero chifukwa chokuti ulendo oyamba 2014 anatengera 2019 yes. Anatengera running mate pansewu nkutheka mwina kuti ali mkati kale momwemo. Mwina ali mkati momwemu akufuna kuti mwina paja ma commissioners akakuitana kumakufunsa kuti kodi uyenda ndi ndani pa ulendo umenewu. Ndiyo mwina nthawi imeneyo tonse mwina timvere nthawi imeneyo kuti zitere, koma ife tikikebe tcheru makamera athu mkatimu kuti tione kuti kodi mmene muzikhale bwanji. Koma panja pano ndithu pali kwimbira anthu ndithu moti tumachira kusowaso kuti kodi tiponda bwanji tikhala bwanji, ngakhale kuti anthu mutimve bwinobwino uko kuti mutimva moti bwanji, koma tizionera limodzi mada kuti kodi zimene ziyenda bwanji makamaka mkatimu. Nditero kuti ngani yokuzana ndi running mate ndi posachedwa pomwepa pamene tiziwe chifukwa mwambo kangoyamba awafunsa kuti anene kuti kodi abwera ndi nani pa chitsango chimenechi. Nje tinene kuti ife tachokera mpakana kuchokera ku nyumba kwa Mutharika njira yonse ndili ndi mtolangani wathu president nzangaso John Paul Kayuni. John Paul waona wakhala pano ambira dzulo ndi gulu limene chipanja tipija mene yabwera anthu ambiri kwambiri maono mwina anakonzeka kwambiri kuti azatumize uthenga. Ndizoona mada kunena kuti tinafotokoza kuti kuno kwafika ndithu anthu ambiri zimene zikutanthauza kuti chipani cha DPP chikufuna kutumiza uthenga wina wake kwa Malawi makamaka on its presence in the country. Chifukwa ingakhale zimenezi zikuchita kuonetsanso ndi mmene achitetezo akonzekerera. Achitetezo abwera ndithu ambiri, chitetezo ndi chokhwima. Mada ndimafuna ndingofotokozako pang'ono zimene ndinatha kutola ndikuona pamene Peter Mutharika amafika kulowa mkatimu, afika ndithu mwandidi. Chikanakhala china tikanati chindindindi, afika ndithu mwa mkokomo kwambiri. Iwowa kusiyana ndi atsogoleri nawo amene apereka kalekale zawo kuyambira dzulo sanabwere pa galimoto ijamati ya mpanda denga yotsekula kuti anthu aone kuti aonenso running mate abwera mugalimoto anthu pamene aona ndi pamene amatsika kuti alowe mkatimu. Amubisa ndithu namwali wawo running mate wawo, amubisa amuphimba akwanitsa kutero mpaka na kulowa mkatimu. Kufikira pano tilibe clue kuti kodi running mate wa Peter Mutharika ndi ndani. Ndimafotokoza mada kunena kuti zina zodabwitsa zimene tinaona Andrew Mpesi amene ndi mkulu wa chisankho chief elections officer anatuluka kuti azalandire Mutharika, koma ndinazaona kuti mmene amafika galimoto za Mutharika
kunabwera achitetezo a polisi kudzagwira mpesi aja ndikuwathawitsa awachotsa chothawa pamalo pamene anayimapo. Sitikudziwa kuti zimenezi chinachititsa ndi chani, koma anachokapo ndithu ndikuwabwezeretsa kulowa mkati mpaka na Mutharika kutsika galimoto yawo ndi kumalowa mkatimo. Zimene tinaona ndithu zikuchitika kuno ku BICC, koma kukamba kunena kuti chitetezo ndi chokhwima, apolisi atuluka ambiri komanso asilikali ankhondo atuluka ambiri. Pano tikunena pano apita Mutharika alowa ali mkati mu auditorium kuno ku BICC kumene akuyembekezeka kuti apereke kalata zawo, ngakhale abisa running mate koma satuluka mmene mulisana mudziwe. Timuziwa posachedwa apa chimene chichitike posachedwa apa akangokhazikika bwinobwino ndi chakuti mwambo umene uyamba umayamba ndi mpesi akuku MEC kupereka ma introductory remarks kufotokoza kuti mwambo umene ndotani, kenapa kumamufunsa oyimirayo candidate kuti anene kuti kodi akuyima ndi ndani. Ndifake timati posachedwa apa tidziwe kuti ayima ndi ndani. Padakali pano muchithunzi mwanumo mukuona kuti Mutharika ndi amayi akunyumba kwawo komanso secretary general wa chipani chimene apita mukhito ndi amene akuoneka mu chithunzi chanucho, kukhala ndithu kuti zonse ziyambe bwinobwino. Zikayamba ife tilowe mkatimo kuti tikupatsireni zimene zikuchitika. Mwina ndi nthawi yakenso ndi yomwe ino kuti ndipereke mkatimo kuti ife tilangulanebe nthawi ina akamamaliza mkatimo. Opuma kuchokera ku Supreme Court anali oweruza milandu anaonetsa chidwi posachedwa apa kuti ayima, ndipo in fact akuyima ku ntcheu kumeneku akuyimirira chipani chimene cha DPP. Ndiye sindingakhale odapa kwa mwina ndimuyitane Peter Jegwa kumene posachedwa apa zimene tikuonazi nkukhala kuti ndi ajeni ansawo running mate. Zimene zili zochititsa chidwi kwambiri mu 2019 nthawi imene Peter Mutharika anaonetsa amene akuyima nawo. Mukumbukira ino adayenda ndi Everton Chimulirenji. Ajeni ansa ndi Everton Chimulirenji amachokera constituency imodzi, boma limodzi, boma la Ncheu. Ndiye kuti Peter Mutharika chidawakomera mu 2019 kutenga munthu wa ku Ncheu Achimulirenji kuyenda nawo pa chisankho chimene abwalo ananena kuti sichinayende bwino, pamene ulendo uno akutenganso ajeni ansa kuchokera ku constituency yomweyo imene kumachokera Achimulirenji. That's very interesting. Chifukwa ukaona kumene konse kunali ma disputes pa ma primaries uphungu achipani cha DPP ku constituency imene chakuchigwa uku
ndipo zimene zachititsa chimulirenji kuchoka mchipani cha DPP kuti amphatso pano analowa UTM chifukwa chakuti chipani chinanena kuti ajeni ansa ndi amene achiyimire. Ndiye mwina kuchulutsa kagamdiwa pano akayamba mkatimo kuposachita pa timve zonse limodzi ife timangotanthauzira zimene tikuona ndimene zikuoneka imenepo ajeni ansa akhala moyandikana kwambiri ndi apita Mutharika. Kodi ndi amene awatchule kuti ndiye amene ayende nawo ngati running mate timva posachedwa apa athu mmenemu ali cheru mwambo posachedwa apa uyambe ndimve ngati Alex akundimva. Alex ukundimva kuchokera mkatimo? Alex ngati ukundimva utongoyamba mwambo kamayamba. Kwabwera anthu ochuluka kwambiri panjapa mkati muso ndimodzaza monga mmene mukuonera muzithunzi zanuzo mwambo tsopano makomishona abungwe lija la MEC akulowa mkati mmene mukuti mwambo umenewu uyambe posachedwa apa. Akangokhala makomishona amenewa mwambo opereka kalata wa apita Mutharika kuti akuzayimira chipani cha DPP ukhale ukuyamba posachedwa apa. Koma onse ayima popereka ulemu kwa makomishona abungwe limeneli la Malawi Electoral Commission MEC. Mwambo woyamba walero umene wolandira kalata kuchokera kwa amene afuna zayime pa chisankho chimenechi cha mtsogoleri wa dziko pa 16 September chaka chino. MEC Chief Elections Officer Mr. Andrew Mpesi ndi ma deputy onse ogwira ntchito ku MEC mundilole kuti mawu uno chikhale cha ulemu kwa ine kwalandira former state president komanso president wa Democratic Progressive Party DPP Professor Arthur Peter Mutharika, komanso Madam Gertrude Mutharika, a Secretary General a DPP Bambo Peter Mukito, ndi onse asogolera azipani amene muli muno komanso atolankhani ndi ena onse amene tabwera ku mwambo uno. Mwambo alero komishoni ili pano kuti ilandire kalata zopikisana nawo pa chisankho cha president kuchokera kwa candidate wa DPP. Tisanapitirire ndi mwambowu mundilole kuti ndiyitane mayi Lydia Lwanika kuti azatsegule ndi pemphero zikomo. Tipemphere tikuyamika Yehova chifukwa cha tsiku labwino limene mwatipatsa lero. Tikuyamikani chifukwa mwatidzutsa bwino mawa uno. Pamene tikupitirira ndi mwambo wolandira zikalata za omwe aonetsa chidwi kuti ayime nawo ngati mtsogoleri wa dziko lino. Tikupemphani Yehova kuti mudalitse ndi kulimbikitsa iwo onse amene aonetsa chidwi kuti ayima nawo pa udindo wa utsogoleri wa dziko lino la Malawi. Tukupempha zonsezi kudzera mwa inu Yesu Khristu. Amen. Azumu kwambiri chifukwa cha pemphero tipitirira ndi mwambo wathu, ndipo pitirira ndi mwambo wathu ndiyitane Bambo Andrew Mpesi amene ala Chief Elections Officer ku Malawi Electoral Commission kuti azatipase malonje ationesere makomishona komanso
atilandire a candidate zikomo. Zikomo kwambiri bambo Sangwani Mafulirwa amene mukuyendetsa mwambo uno lero. Olemekezeka my Justice Annabel Ntalimanja mkulu wa pampando amene oyendetsa bungwe la Malawi Electoral Commission, makomishona onse abungwe la Malawi Electoral Commission. Olemekezeka Your Excellency former President of the Republic of Malawi Professor Arthur Mutharika, mulembi wa chipani cha Democratic Progressive Party. Olemekezeka bambo Peter Mukito, ndi atsogoleri onse a chipani amene mwabwera nawo ochokera ku chipani cha DPP. Wachiwiri wa mkulu wa bungwe la Malawi Electoral Commission bambo Andrew Kankwalala, ndi azathu onse ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission, atolankhani amene muli muno, ndi onse otsatira chipani cha DPP amene mwaperekeza candidate wanu mmawa uno. Moni nonse. Muli bwanji? Ayi, ife tili bwino. Ndi chinthu cha ulemu wapadera mmawa uno komanso cha chisomo kuti ndikulandireni nonse pamwambo uno pamene bungwe loyendetsa zisankho likulandira kalata zoyimira pa chisankho kwa iwo amene akufuna kudzayima pa chisankho cha president pa 16 September 2025. Amayi ndi abambo, mmawa uno commission ikhala ikulandira kalata zoyimira chisankho kuchokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika amene akuyimirira chipani cha Democratic Progressive Party. Ndipo zikomo, ndipo iwo akabwera kutsogolo kuno pa nthawi yawo tiwapempha kuti ationetsere yemwe akhale wachiwiri wawo pa chisankho chimenechi. Kapena pa chizungu timati ationetsera running mate wawo. Mwambo wa lero ndi gawo lofunika kwambiri pa ndondomeko za chisankho, chifukwa iyi ndi nthawi imene munthu aliyense amene akufuna kupikisana pa chisankho cha president akuonetsa mwa malamulo a dziko lino kuti ali ndi chidwi chofuna kutumikira Malawi. Choncho ndithokoze wina aliyense amene ali pano lero, makamaka opikisana nawo pa udindowu, komanso onse ino amene mwawaperekeza. Kukhalapo kwanu pa mwambo uno kwapangitsa kuti mwambo uno ukhale wopambana kwambiri. Mwapadera tifuna tithokoze ino akandidate athu a Professor Arthur Peter Mutharika pochilimika pa ulendowu ndi kufika pa ndime ya lero pamene mukupereka zikalata zanu kuti mukufuna kupikisana nawo pa chisankho cha upresident. Amayi ndi abambo, monga bungwe loyendetsa zisankho lero tikufuna tikutsimikizireni ndipo titsimikizeni mtundu wa Malawi kuti kuchilimika ndi kudzipereka kwathu tipitiriza kugwira ntchito mosakondera wina aliyense. Komanso tikamagwira ntchito imeneyo tipitiriza kutsata malamulo a chisankho kuti zotsatira kapena ndondomeko iliyonse ya chisankho iyende mokhudzana ndi malamulo a dziko lino. Choncho ndikufuna ndipemphe anthu amene amakonda kuperekapo maganizo kapena ndemanga
pa nkhani zokhudzana ndi chisankho kuti azionetsetsa kuti fundo kapena nkhani zimene akupereka zizikhala zogwirizana ndi malamulo achisankho kapena kayendetsedwe ndondomeko zoyendetsera chisankho. Amayi ndi abambo, pofika tsiku la lero vanthu kapena azipani amene vatenga makalata kuti ayimirire nawo pa upresident akwana 22. Koma chachikulu choti mudziwe ndi chakuti kubwera kudzapereka kalata zoyimira pa chisankho pamwambo ngati uno ndiye umboni waukulu umene umapangitsa kuti dziko lonse lidziwe kuti ndinu okonzekadi kupikisana nawo pa chisankho chimenechi. Amayi ndi abambo, pamwambo wa lero monga ndanena kale, amene akufuna kupikisana pa chisankho adzakhala akusayinira ndi kutsimikiza kuti adzatsatira malamulo ndi ndondomeko zonse zokhudzana ndi chisankho. Buku limene asayinire lero muli ndondomeko zimene zikufotokoza bwino lomwe mmene opikisana pa chisankho akuyenera kuchitira kampeni yawo. Likufotokozanso kuti kampeni ikuyenera kukhala ya fundo, osati zolankhula zonyozana kapena kulimbikitsa zidani, ziwawa kapena zipolowe. Kuphatikizapo lero opikisana adzapatsidwa mwayi olankhula mwakamphindi kwa anthu amene ali mnyumba muno lero, komanso amene akutimvera pa wailesi kapena pa kanema kunjako. Tikuyembekezera kuti umenewu ukhala mwayi olimbikitsa mtundu wa Malawi kuti asunge bata ndi mtendere nthawi zonse pa nkhani imeneyi ya kampeni, komanso kuti pamene tikuponya voti ndi kulengeza mavoti m'Malawi muno mukhale mtendere ndi bata. Pomaliza tikupempheni nonse Amalawi kuphatikizapo omwe akufuna kuyimira pa chisankho, atsogoleri a zipani, ino tolankhani ndiwo ena onse kuti tione chisankho cha 2025 ngati mwayi opereka chitsanzo ndi mtendere ndi mgwirizano kwa mtundu wonse wa dziko lino la Malawi. Ndeni sanakhale pasi nufuna nikuonetsereni makomishonala achipani auje na makomishonala a Malawi Electoral Commission. Ayi siwachipani MEC. Ndiye amene ali kutsogoloku kuli Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Richard Chabweteka, Commissioner Dr. Sarah Rimbika Kamlongera, Commissioner Emmanuel Fabiano, Commissioner Reverend Philip Kambulire, ndipo mkulu woyendetsa bungwe loyendetsa zisankho la MEC ndi Justice Annabel Mtalimanja. Munilole kuti ndikakhale pasi ndipo ndipemphe oyendetsa mwambo umenewu amafuliro kuti apitirize. Zikomo takulandirani. Zikomo kwambiri Chief Elections Officer Mr. Andrew Mpesi. Amayi ndi abambo tikupitirira ndi mwambo wathu ndi pano tiyitane akandideti kuti abwere kusogolo kuno. Akabwera kusogolo kuno kuchitike zinthu zitatu. Choyamba akabwera microphone apo akati yitanire kutionesera kuti running mate ndi ndani. Ndi mwadongoso lake pepana amayi ndi abambo obwera kusogolo kuno ndi akandideti ndipo owaperekeza ndi Secretary General. Ndiye ndipemphe Secretary General kuti atiperekezere akandideti kubwera kuno.
akationesera kuti running mate ndi ndani apitirire ku pampandowo pamene akasayinire code of conduct. Akamaliza kusayinira code of conduct apampando amalawi electoral commission abwera azalandire kuchoka kwa candidate kusogoloku. Akasayinira abwereranso pampando pawo paja. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Timafuna candidate atiuzire kuti running mate ndi ndani pa microphone awo. Chairperson, Honorable Annabelle Kalimanga, Commissioners, members of the DPP, fellow Malawians, it is my pleasure to announce that my running mate is Dr. Jane Ansah. Can I say a few more words? No, not now. No, okay. Zikomo kwambiri nde pano ndipemphe tonse amene tayimirira titakhala pasi kusogoloku. Donse amene tayimirira tiyeni tikakhale pasi. Pano ndi mwambo osayinira code of conduct mosogozedwa ndi Chief Elections Officer. Tena amene tayimirira tikakhale pasi. Amene tayimirira tikakhale pasi. Amene tayimirira tikakhale pasi. Pano ndi mwambo osayinira code of conduct. Code of conduct ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ngati malamulo ang'ono regulations kuti onse amene akupikisana pa chisankho makandidate ndiwo asatira zipani azasatira pamene akupanga kampeni. Osayinira amakhala candidate ngati amene akupikisana nawo komanso Secretary General malo mwa chipani.
Zikomo kwambiri akatha kusainira code of conduct a candidate abwera pasogolopa motsogola kuperekezedwa ndi SG komanso a running mate azapereke code of conduct imeneyo kwa pampando amalawi electoral commission akapereka code of conduct kenako azaperekanso mapepala awo oyimira pa chisankho ndende aitane apampando amalawi electoral commission komanso tapemphe a candidate kuti abwere azapereke. Pepani kusogolo kuno kusabwere anthu pepani. Pepani kusogolo kuno sindikufuna anthu pepani kusogolo. No. Akutsimikiza kuti tsopano a Jane Ansah ndi apita Mutharika ndomwe akuyimira DPP ndipo posachedwapo mpande kuti pakhale ntchito yowunika kalata zimene a Mutharika apereka pamodzi ndi a Jane Ansah ku bungwe la MEC aziwunika kalata zimenezi kenaka pakhale chitsimikizo ngati azivomereza kapena idzulo tinaona kundithu kalata za Dr. Daniel Dewey atazibwenza ndipo apa tikhale tikuyembekezeranso kumva kuti zatha bwanji. Pali kachimwemwe choncho pakati pa Ansah komanso ndi ena omwe ali pano. Zimene timafuna kuti akalembemo alembapo zonse kapena mulipira mapiriwira ne tikhala tikuyang'ana zimenezo kuti zonse zofunikira zilipo kumene kuti kuyang'anira oyamba tikapeza zonse zilipo komishoni ilandira kenako tipitirira kuka unikano chilichonse chimodzimodzi payokha mwachitsanzo ngati timanena kuti candidate akatenge masignature 10
mwina kumsanje ndikuti masigine anthu amene asayinira pamenepo tiyenera tikafufuzeni kuti amene analembetsadi kumsanje kapena ayi. Ndi pamene mwambo umene ukupitirira ndifuna tikumbusane kuti kuponya voti ndi pa 16 September. 16 September 6 o'clock tikutsegula masenta. Senta ikatsegula malo oponyera voti akatsegulidwa 6 o'clock tikupempheni chinthu chimodzi. Amene muli muno ndi amene mukutimva kunjako, nthawi zina anthu amakayima mzere olakwika. Mukayang'ane dzina la abambo ndi limene limapangisa kuti munthu uziwe kuti ukakhala mzere uti. Ngati musakuziwa kuti mzere umene mungakayime ndi uti, muwafunse amene azakhala kugwira ntchito ya chisankho kuti akuthandizireni muime mzere olondola. Zimakhala zopweteka munthu wayima ukafika akuza kuti wayima mzere olakwika, pitani mzere wakuti. Ndi tikumbutsane tsegula mala voti 6 o'clock. Kutseka ndi 4 o'clock. Ndi chonde tikapita kunjako asogoleri tikauze anthu onse kuti kutseka voti izakhala 4 o'clock. Ayena akhoza madandaula kuti nanga mwina ena fe timapita kuntchito timaweruka 5 o'clock tizakavota bwanji. Musadandaule, ndi tsiku la holiday. Palibe amene azapite kuntchito. Tsiku loponya voti lizakhala la holiday. Ndi ena amakhala ntchito zokuti mwina sangatsekeretu afunikabe agwire malingana ndi kufunikira kwa ntchito zawo. Lamulo likukakamiza amene alemba ntchito anthu amenewo kuti ayike ndondomeko zoonesesa kuti anthu awo aponya voti. Ndiyoti ngati alipo awiri atatu akhoza kuyika ndondomeko yoti wina akaponye voti ndi kubwera winanso ndi kukaponya voti. Ndimafuna ndikambepo ndondomeko ya kumuzindikira munthu kuti analembetsa mkaundula la voti kapena ayi pa tsiku loponya voti. Mukakafika pa mzere kuti mwathana nazo, tikufuna kuti pobwera mutitengere chiphaso choponyera voti. Ngati mulibe, chiphaso cha unzika chimatithandizira kukuzindikirani. Chiphaso cha unzika si umboni kuti munthu analembetsa mkaundula la voti, koma chifukwa chakuti zina limene lili pa chiphaso cha unzika ndi limenenso lili mkaundula la voti, zimatithandizira kuti tikakuyang'aneni mosavuta. Ndi ngati chiphaso chanu chinatayika, chinasowa, mwina apanjira ina iliyonse, mwina mwachiwala kwina, andimuziwa kuti mupite mukatenge umenekoko simungakwanise pa tsiku loponya votilo, mwina ndikutali, musadandaule. Pitani ku senta imene munalembetsera. Ulendo uno alese akaponya voti pa senta imene analembetsera kapena kupangirako transfer. Mwakafika mukauza kuti ine chiphaso changa chinasowa, chinatayika. Sakalimbana nanu kuti kamena bweresani police report, ayi. Bora mukauze maina anu bwinobwino akakusakani mkaundula la voti. Ndi ulendo uno tili ndi ndondomeko imene kutithandizira kuzindikira anthu onse amene analembetsa mkaundula la voti mosavuta. Pakakhala makina a biometric voter identification. Imeneyo kungoti nukikapo chala chanu chikaziwa kuti munthu uyu analembetsa mkaundula la voti ndipo analembetsa pompano kapena analembetsa senta ina wabwera senta yolakwika. Ndi ndilimbikitse wina aliyense amene chiphaso chake mwina chinatayika chinasowa asadandaule, voti akaponya. Ndineneponso bwinobwino pamenepo kuti mundimvesese, kaundula wa voti oprinta akakhalapo. Ndikuti tili ndi njira ziwiri zowasimikizira
anthu. Makina biometric voter identification komanso kaundo la voti oprinta. Akakuzindikirani ndi kutsimikizira kuti amene mwabweranu ndi inuyo amene munalembesa mkaundo la voti. Akakulolani kuti muyambe kuponya voti. Voti yoyamba imene muti akaponye ndi voti ya president. Ndondomeko yake sinasinthe. Poponya voti palibepo makina, palibepo gadget ina iliyonse yokuthandizani kuponya voti. So akakupasani ballot paper. Ballot paper imene ja mukapita pa ballot booth, mukasankha candidate amene mukumfuna, mukachonga pindani pakati ndikupindanso pakati, mukupinda kawiri kuonesesa kuti kumene mwachongako kwabisika mkati. Voti yanu ndi ya chinsinsi, choncho mumayenera muyiteteze. Wina aliyense asaiziwe. Mukachonga pa president mwapinda, munyamuke mukaponye ballot box ya president. Pakakhala anthu ogwira ntchito ya chisankho amene azikakusogolerani bwino lomwe. Mukavotera president, wachiwiri kuvotera akakhala MP. Ndiye mukapitanso pa desk ina yachiwiri kukatenga ballot paper ya MP. Mumayenderanso ndondomeko yomweyo kuti mupitanso pa ballot booth ina yachiwiri mukasankhe MP amene mukumfuna. Mukasankha MP mukupindanso ballot paper yanu ndikunyamuka kukaponya ballot box ya MP. Mukatero mukupita kukasankha kansala. Mukaponyanso voti ya kansala zipitani ku nyumba. Chonde pamalo oponyera voti sipokhala wina aliyense. Ndi okhawo amene avomerezedwa kukhala pamalo a voti amene akuyenera kukhalapo. Oyenera kukhala pamalo a voti ndi amene akugwira ntchito ya voti. Ena ndi achitetezo amene tayika ife kukayang'anira chitetezo pamenepo. Amene akubwera kusaponya voti akhoza kukhala pa center, koma akaponya voti apita. Mamonita azipani ndi ovomerezedwa kukhala pamalo a voti, koma asogolera azipani sovomerezedwa kumangoyendayenda m'malo a voti. Zikomo kwambiri. Pano ndi apemphe apa mpando wa Malawi Electoral Commission abwere azatipasa uthenga. Thank you, Sangwani. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, former President, and your running mate, Justice Dr. Jen Ansah, AC, retired. Commission yawunikira mapepala anu aspiring candidate amene mwatibweretsera ndipo kuwunikako kwatheka. Provisionally, your papers look in order, koma tikagwiranso ntchito yowunikira tikamaliza process yonse. Kwa lero mapepala anu taalandira mongogwirizira. Zikomo. Zikomo kwambiri. Pano tikupitirira ndi mwambo wathu ndi popeza mapepala commission kulandira tiyapempha candidate kuti atipase uthenga wawo ngati candidate for 5 minutes imene timati candidacy speech. Zikomo kwambiri.
Madam Chairperson, Justice Annabelle Tarimanja, Commissioners, distinguished guests, fellow Malawians, allow me to speak in English because I know, can bring up a bottle of water. I know my friends all over the world are watching, so I want them also to enjoy the function today. 7 years ago, on November 17th, 2018, at the University of Livingstonia, I was a guest of honor then. I say, quote, if you're not careful, one day, evil will rule this country and take our faith hostage. End of quote. I was talking about developments that I could foresee and how our political situation and our social economic situation might change for the worse. Indeed, I've been vindicated. That day is here today. Today, we have seen the worst of human nature. Everyone knows that Malawi needs to be delivered from the evil of poverty, exclusion, and fear. We all know that the country needs to be rescued. This suffering of Malawians cannot continue like we're slaves in our own country. We must free the people. And yes, I hear God say, let my people go. Yes, you and I are the people to save this country from destruction. If not us, who will do it? If not now, when? We are the generation to save our country now or never. This is our mission. As we say, every generation must find its mission. And our mission, this generation, is to save this country from ultimate self-destruction. I've come to stand as a candidate in this election because it's the will of the people. I'm standing as a candidate because many Malawians have asked me to do so. Personally, I have nothing to gain from standing again for president. But I've decided to join the race to try rescue this country because I love this country and I love you all. I only have one goal, one dream, one mission: to lead Malawians to rise up again and rebuild this country. This is our country, our only country. Malawi is the only country we have. Sadly, Malawi is at its worst point
since the founding of this nation. The cost of living is at its highest. Our money is at its weakest. The pain and suffering of the people is at its worst. The plundering at its highest. We are destroying our own country, and those who govern us must make sure that together we rescue this country and rebuild this country together. No need to attack each other or use the kwanje and so forth. When somebody wants to express their democratic freedom, no, we are all Malawians. Let's love one another. As the great Hessis Kamusmada used to say, there are no Condes or Chewas or Lomes on Sunday, they are only Malawians. And his work demonstrates that. He loved this country, he developed this country without discrimination, and appointed people to government positions on the basis of merit, not on the basis of where they come from. Let's follow the example of this great Malawian. DPP is the only solution for this country now. The only way to save this country is to vote us into power, give us power, and we'll change the course of this country. I've done it before. I became president in 2014. This country was in a similar situation. Loss of time, loss of money had been stolen, but we managed to save this country. Sorry, I'm out of time. Let me just say a few things. That I'm very, very glad today to introduce Dr. Jane Ansah as my runner. I've known Dr. Ansah for a very long time. When I was Minister of Justice, she was Attorney General. And we worked together on many pieces of legislation in this country. She had been a judge of the High Court and also, as you know, chairperson of the Malawi Electoral Commission. Talk about that election, which was nullified, actually, the European Union, United States, United Kingdom, COMESA, SADC. The 2019 election was one of the best administered elections anywhere. It was only through malice, that in fact it was nullified. So I welcome Dr. Ansah. In choosing a running mate, I wanted somebody who is mature, somebody who has experience, assist me in running this country, somebody who loves this country, but also somebody who is God-fearing. You may not know this, but Dr. Ansah is also a bishop, actually, of the Citadel Church. Her husband is a bishop, and her two daughters, both lawyers, are also pastors in the Citadel. So she's a God-fearing person, and I found her to be a man of integrity, a person of integrity, and I believe
she can contribute so much to this country. Now, for those who were left out, I want to say this, that I can only select one person. I know some of you have said all sorts of things. If I'm not selected, this and that, that's not the right attitude. Let's work together with your answer, myself, so that we win the coming election. And I'm sure if we work together, we shall win. God bless you all. zikomo kwambiri ndipemphe amene tayima kutsogolo kuti tichokeko kaye. Zikomo kwambiri amene tayimawo kuti sunthe kaye. Ndifuna ndiyitane acheya azatipase uthenga kuchokera ku Malawi Electoral Commission. Zikomo kwambiri. Commissioners of the Malawi Electoral Commission, Mr. Andrew Mpesi, CEO MEC, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, former President and aspiring presidential candidate for the Democratic Progressive Party, and your running mate, Justice Dr. Jen Ansah, SC retired. For purposes of brevity, allow me to write on the protocols already observed. Amayi ndi abambo, malo mwa Malawi Electoral Commission, choyamba mundilole kuti tithokoze a candidate athu ndi a running mate anu amene mwabwera tsiku la lero kudzapereka mapepala anu, kutsimikizira kuti mukufuna kupikisana nawo pa chisankho cha president chimene chikubwera pa 16 September 2025. Kubwera kwanu aspiring candidate ndi kuonetsera ufulu umene muli nawo pa constitution yathu, particularly in section 40 subsection 3, pamene Malawi wina aliyense ali ndi ufulu opikisana nawo in any public office. Ndipo kubwera kwanu zikusonyeza kulimba mtima kwanu pakati pa Malawi ochuluka, chifukwa inu muli pa ndandanda wa anthu 22 amene adzionetsera kuti akufuna kupikisana nawo pa chisankho cha president. Ichi ndi chinthu cha mtengo wapatali. Chimene mwapanga candidate kudzapereka makalata anu lero ndi ndime yayikulu yoonetsera kuti mukufunadi kutsogolera dziko ili. Ambuye akutsogolereni in your presidential bid. Amayi ndi abambo, pamene talandira mapepala oyimira chisankho lero kuchokera kwa candidate ya Professor Mutharika ndi a candidate awo, sizikutanthauza kuti ntchito tamaliza. Izi makamaka ndikuyankhula inu otsatira kapena ma supporters. Timafuna kuti aliyense adziwe komanso timvetsetsane kuti makalata talandira ndipo tawunika koyamba kuti tingotsimikizira kuti zofunikira zayikidwa. Koma tikamaliza ntchito yolandira mapepala kwa makandidate onse amene adzipereka, komishoni ikakhala pansi ndi kuwunikira pepala lina lililonse cholinga kuti titsimikizire kuti malamulo onse zofunikira zonse zakwaniritsidwa. Kuwunika
kuunika uku tiunika mapepala a candidate wina aliyense amene wadzipereka pa upresidenti komanso MP komanso ukhansala. Tikamaliza ntchito imeneyi bungwe la MEC lidzalengeza mndandanda wa onse opikisana amene avomerezedwa kuti ali ndi zowayenereza malinga ndi malamulo, ndipo mayina amenewa tidzasindikiza pofikira pa 8 August. Tidziwe kuti ntchitoyi tikuunika mapepala onse ndipo sikuti ikufuna kutchinga munthu kapena kusokoneza munthu wina aliyense. Amayi ndi abambo, pamene ntchito ya kampeni inatsegulidwa pa 14 July ndipo ili mkati mwa ndime, timafuna tikumbutsire zinthu zingapo. Choyambirira kwa candidate athu komanso your running mate, timafuna tifotokozere kuti nthawi ya kampeni kupita kuchisankho si nthawi yokuti amalawi aone kuti kodi amatha kuyankhula ndi ndani, amene ali ndi pakamwa pokuthwa ndi ndani kuti angathe mpaka kukalowa ku State House. Nthawi ino ndiyokuti amalawi akufuna amve kuti kodi masomphenya anu ndi ati, komanso mapulani anu ndi otani, ndi njira ziti zimene mutagwiritse pa chitukuko kuti dzikoli likathe kufikira ku masomphenya athu a 2063. The aspiring candidate and your running mate, the campaign period is about presenting your political ideologies, how those will bring to life the constitutional provisions, principles of national policy that underpin our constitutional democracy. This time is about presenting your policies and how they bring to life the national vision, Malawi 2063. Every Malawian is keen to listen to you, to understand how your leadership will individually and corporately impact their lives positively and respecting their inherent dignity and worth, or towards improving their lives and not making them dependent perpetually. Izi sizikungokhuza aspiring candidate ndi running mate okha, komanso nonse amene mukutsatira running mate ndi candidate wanu, tonse tikukupemphani kuti mugwiritse ntchito mawu anu, nsanja zanu, kulalikira mawu a mtendere. Tiyeni kampeni yathu ikhale yabata, ikhale ya mtendere. Kunyozana, kusamvana, komanso kuyambitsa ziwawa sikoyenera, komanso ndikosafunikira mu ndale zathu za democracy. Uthenga wanu kwa iwo amene akutsatirani, the aspiring candidate komanso ma running mate anu, aphunzitseni anthu anu kuti akhale abata ndi mtendere, komanso tiyeni tonse tilemekezane ngati Amalawi, tilimbikitsane mgwirizano kuti timangirire dziko lathu la Malawi. Tili ndi dziko limodzi, tiyeni tilisamale, bata ndi mtendere zipite chitsogolo. Ndimafuna kuti tikumbutsanenso kuti chisankho ndi mpikisano, ndipo pa mpikisano mwachidziwikire tonse tikudziwa kuti pamakhala opambana komanso ena amene alephera. Ndimafuna ndikupempheni inu aspiring candidate komanso a running mate anu komanso onse amene akutsatirani pambuyo kuti tiyeni tikamachita kampeni tiyaphunzitsenso anthu ndi kuwalimbikitsa, kuwadziwitsa kuti chisankho chikayenda moyenerera, zonse zikayenda bwino, zotsatira zimafunika kuti zivomerezedwe. Tikachita izi ndiye kuti tisunga bata ndi mtendere. Amayi ndi abambo komanso aspiring candidate ndi a running mate anu, bungwe la MEC limafuna tingokumbutsiranso za code of conduct for campaign. Code of conduct imeneyi ikusiyana ndi zakale,
chifukwa chokuti ili ndi mphamvu ya malamulo. Ndondomeko zimenezi zikuyenekera kutsatidwa ndi opikisana komanso inu amene mukuwatsatira. Lamulo lapereka mphamvu bungwe la MEC kuti tionetsetse kuti aliyense akutsatira ndondomeko zimenezi. Iwo amene apezeke kuti aphwanya ndondomeko zimenezi adzalipiritsidwa chindapusa cha 5 million kwacha. Koma zikapezeka kuti kuphwanya kukupitirira ngakhale ndalama itaperekedwa, ndiye kuti amene akuphwanyawo adzachotsedwa pa mndandanda wa opikisana. It is therefore imperative for you, the aspiring candidate, and your running mate, and indeed your entire party, to ensure that the code of conduct ikutsatiridwa nthawi zonse. Pamene ndikumaliza m'malo mwa bungwe la MEC ndikufunireni inu Professor Peter Mutharika ndi running mate yanu komanso onse akutsatirani zabwino zonse pamene mukuyembekezera kuti mumvetsere kuti mapepala anu tawunika motani. Tikukhulupirira kuti tonse titenga mbali kuonetsetsa kuti demokrasi yathu ikupita patsogolo ndipo tisunga bata ndi mtendere. Mulungu akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tikupitira ndi mwambo wathu ndi mwambo opereka ma nomination paper pa chisankho kumabwera kamodzi zaka 5. Tili ndi ndondomeko yoti pakhala kutenga chithunzi. Chithunzi choyamba chikhala cha candidate, running mate ndi apampando a Malawi Electoral Commission. Mwina nditapempha amene tikuyenda titakhala kaye pasi ndi a Chief Elections Officer a Malawi Electoral Commission. Ndipemphe a candidate, a running mate abwere kusogolo kuno pamodzi ndi apampando a MEC komanso a Chief Elections Officer. Zikomo kwambiri. Chithunzi chachiwiri tizapempha makomishona kuti ajoine. Yayi zithunzi nde zikutoledwa pamenepo tikuonapo Justice General Nsa pambali pawopo pali Peter Mutharika Peter Mukito amenewo komanso mbali nayo kuli wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Justice Annabel Ntalimanja ndipo kumanzere kwawo kuli Andrew Mpesi omwe ndi mkulu woyendetsa chisankho. ISG abwera kale akunyumba kwa candidate ndi running mate abwere azajoine chithunzi chimenechi. Now maya kunyumba kwa Peter Mutharika Gertrude nawonso akukhala nawo ndithu pa msanja akutoledwa zithunzi kusonyeza kuti yayi mwambo umenewu ndo pamwamba umabwera kamodzi pakutha pa zaka zisanu zilizonse malingana ndi momwe mneneri wa MEC Asangwani Mafuliro anenera, ndipo izi ndi chithunzithunzi chongotsimikiza kuti yayi mwambo wachitika nawonso ajena Nsa ndi bambo akunyumba ali pomwepo kujambulitsa. Ndi
pano mphaso imeneyi musadabwe kuti muli chani mmenemu muli dayale chifukwa chakuti kandidate akamapanga misonkhano amafunika azilemba kuti ndipita kuti pa tsiku lakuti ndikayankhula mfundo yanji mmenemonso muli coffee magi pena ntchito ya kampeni imakhala yotopesa ndi mafunika kumwera ka coffee pang'ono ndi muliso buku limene timagwiritsa ntchito pophunzitsa anthu za chisankho monga mmene takhala tikunenera kuti anthu akamakapanga misonkhano azikayankhula za MEC za chisankho ndi pano ndipemphe tonse tiyime kuti tikhale nyimbo ya mtundu wathu ikangotha nyimbo imene ya mtundu wathu tiyesetse kuti ticheze ndi Mutharika timve kuti kodi ziganizo zawo zakonzedwa motani komanso kuti campaign ayikonzekera motani nyimbo ya fuko lathu ikhale kulira posadapompa. Mwambo umene Mutharika ndithu kusonyeza kuti mwambo umene watha koma ndi mmene tikuonera apa tiyese mwayi oti tilankhule nawo Mutharika komanso kuti mwina timve kuti chiganizo chawo chadza ndi yani. Excellency. Hi. Fine, how are you? Sure. I was a little bit like you. Okay. I promise you. Okay. I'm sorry. Congratulations, Your Excellency. Congratulations. Well done. Chat. Later. Yeah, sorry. All right.
There's an echo. I can't hear you. There's Your Excellency, my name is Alex Banda. I work with Zodiac. yes. Kunjabu anthu ali ndi chidwi kuti kodi chiganizo choti musankhe mayi Dr. Jena Ansah chabwera bwanji, komanso amalawi ali ndi chidwi pofuna kudziwa kuti manifesto simunakhazikitse, ndipo manifesto pomwe patsala masiku 53 ndinu anyonga kuti mukwanitsa kumema wanthu mpaka na akakuvotereni pa 16 September lapano. The first question ndalongozwa kuti nasankha mayi Ansah chifuna kuti munthu tikalowa mboma I need somebody kuti anthandize kuyendesa boma, munthu amene ali ndi experience kwambiri. Mayi awa anali magistrate, anali chairman of National Compensation Tribunal, anali judge of the High Court, anali attorney general, komanso anali chairman of the Malawi Electoral Commission. They are vast experience. That's what we need. This country now, kumetu kupitako tikufuna anthu amene ali competence. I'm not going to appoint people just to please people or because people want a position. I want people in the government, I mean, an ability to turn this country around. Because this country is almost finished now. I heard we are now the second poorest country in the world after Somalia. Somalia and in Kondo over 30 years. In Kondo, second poorest in the world. So when you turn the country around, in a muntu, I don't know akuchokera kandota antoine kwa huyu angatugula nchiloi huyu angatugula nchiloi. So you know what that going to anymore in the means of justice. You are attorney general. Kodemba malamulo siana credit reference bureau, national ID, yet number, those siana so ndikuziwa uje ukasiwa I know abele kwa kwambi. Komanso uje thesis yao pa udokta wa malamulo anemba uje ya the right to development. Ndikuniswa ayondisonde ukaswiri oziwa kutukula ziko so combinazo zimenezo naona kuti this is the best person. That's all. Ndinafunsanso kuti anthu akukayikira nyonga zanu kuti mukwanitsa kuchita campaign pomwe kwatsala masiku 53 kukaponya chisankho. I'm sorry, say it again. Mphamvu zanu pokachita campaign, manifesto yanu mukulunjika pati, anthu akufuna adziwe kunjako. This coming week is finished. Tikita launch posa kero apa komanso manifesto komanso launching the actual campaign. It's finished. It was approved by National Planning Commission. We are ready. It's just a matter of time. There's a primary, that you can try it and so forth. But it's ready. Muiona, we got to usa. We compare manifesto ena, the art. Muzazo agudi art, the people-centered, could focus on development. You want to listen to me? Sukamugambiri, Your Excellency, Zinanga ne Robert Edward, kujogera ku Lunta TV. I can hear you. Zinanga ne Robert Edward, kujogera ku Lunta TV. Yes. Bungwe la Malawi Electoral Commission la kazikika po limbikitsa makandidate kuti muonetsetse mtendere komanso kuti kampeni ikhale ya mfundo. The Malawi Electoral Commission. Can you stand where Mr. Banda was? Okay. Maybe I can hear him very well, but I can't hear you well. Bungwe la Malawi Electoral Commission la kazikika kuti makandidate mulimbikitse mtendere pa campaign. Mawu anu kwa anthu okutsatirani poonetsetsa kuti kukhale mtendere nthawi ya campaign komanso kudzaponya chisankho ndi otani. Can you explain to me what this is saying? Yeah. Yeah.
Exercise what? Peace. Peace. Oh, okay. That's very good. In fact, as you know, I'm a member Peace Commission in the government younger. The number Peace Commission at night established, I think it was maybe 2015, 16. And they MCP and dissolve. Yes, I'm all for that. Peace. Peace Commission many yaka silent for 5 years when people are suffering and who have capital and can't pay. You see? And then I'm not good. There's no way you can compare DPP violence, the violence so-called for MCP. That's complete nonsense. You see, but I wish them well. I wish they'll come out and do their job instead of just sitting there and clapping hands when there's violence in this country. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Thank you very much. I think this marks the end of the kuyankha mafunso kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP apita Mutharika. Iwowa atsindikapo kuti ndiofuna kuti kampeni ichitike mwamtendere komanso bata komanso kuti pasakhale chipwirikiti chilichonse. Iwowa akukambapo za National Peace Committee yomwe iwowa anakhazikitsa ndipo akuyembekezera kuti iyayi ipitirire. Anenanso kuti masiku asana akubwerawa akhala kukhazikitsa manifesto wawo ndipo zimenezo akuti tikhale tikuiona mozama kuti kodi ikhale yotani. Tinawafunsanso kuti nyonga zawo nzotakwanitsa akwanitsa. Mundirole kuti tsopano ndipite panjapo ndi anzanga pamenepo pali Charles Ventura, Peter Jego komanso Yamikani Chitete kuti azukute zomwe zachitika mkati muno. Ine ndi Alex Banda, tipite panjapo. kuti iyayi mubwere ndi akubanja kwanu koma sanali akubanja kwawo iyayi ajeni ansawo amene anabwera ndi achimwene awo pambali ndi achimwene awo ndithu mwina kungofotokoza ndithu mwachidule kuti iyayi tikonze anali achimwene awo. Ndiye Peter Mutharika amene ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP afotokozapo ndithu kuti iyayi manifesto tidikire posachedwa apa akhale akupanga launch. Analankhula ndi atolankhani mkatimu mwina zina zino matsatira Christina amene amalankhula ndi atolankhani panali mfundo zina ziti ndi ziti zomwe Peter Mutharika afotokoza kuuza atolankhani mkatimu kuasa kuuza mtundu wa Malawi. Afotokozapo kuti chifukwa chimene asankhira Jeni Ansa kukhala running mate wawo akuti asankha Jeni Ansa kukhala running mate wawo chifukwa chokuti Jeni Ansawa ali ndi zothekera za mfundo zimene akufuna kupititsa patsogolo chitukuko ndithu cha dziko lino. China chimene afotokoza ndi chimenecho afotokozapo kuti Jeni Ansa ndithu ndi munthu oti anakhalapo commissioner anakhalapo magistrate ndi zimenezi zikuwapatsa luntha ndithu kuti akhale running mate wawo
kufuna kuti dziko lino litukuke zikugwirizana ndi masomphenya awo amene akufunira dziko lifike pamene akufunira dziko lifike ndakuona kuti munthu amene angathandize kuti mwina dziko lino litukuke masomphenya awo afike pamene akufuna ndi a Jeni Ansa chifukwa chake asankha Jeni Ansa kuti akhale running mate wawo. Anafotokozanso kuti kunali mafunso ndithu kuchokera kwa atolankhani anzanu ndithu akupanga launch manifesto akupanga launch kampeni inu zili pati kupereka chitsanzo MCP yapanga kale launch kampeni yake yapangaso launch manifesto yake inuyo ngati chipani chachikulu mdziko lino zili pati ndi afotokoza ziyenda bwanji ndi anayankha kuti yayi muyembekezere posachedwa pompano kuti tipanga launch kuti apanga launch manifesto chimodzimodzinso kampeni ndi amati manifesto awo agona pa chitukuko cha dziko lino anthu ayembekezere kuti manifesto zinthu zimene zili manifesto ndi zofuna kutukula dziko lino ndithu ndi manifesto abwino ofunira zabwino dziko lino kutengera ndi mmene amutharika afotokozera ndithu Charles. Ndiye iweyo tsopano iweyo ndiwe mtolankhani nzanga Christina sumayembekezera kuti running mate kapena amene ayende ndi amutharika pa chisankho chimene chichi ndi mayi Jeni Ansa komanso amene waonera panja pano anthu onse a DPP a Ford inanso a PDP amene ali panja pano ukuona kuti anthu achilandira moti bwanji ndi amene iweyo waziona moti bwanji ngati mtolankhani? Ngati mtolankhani timayembekezera ndithu zinthu zosiyanasiyana. Kunali mphekesera dzulo kuti amakambirana ndi mtsogoleri wa chipani cha UDM amene wa Dr. Daliso Kabambe ndipo lero timaona ngati kuti mphekesera zimeneza zipheleza zichitikadi tiaona Kabambe akubwera koma zimene timayembekezera zasiyana ndi zimene zimayenda. Tinali panja pano kuyesera kuona kuti kwenikweni running mate akhala ndani koma sitinaone tangozizimutsidwa. He's a man full of surprises titakutero amutharika kutengeranso ndi 2019 sanabwere naye running mate kuyendera limodzi zimene zikumayendera ali mkati muchete sitikudziwa kuti kaya anali mkati kaya anali kuti wangotulukira mkatimu wangotulukira mkatimu tito ndiye he's a man full of surprises mmene ndafotokozera anatizizimutsanso 2019 panonso atizizimutsa ndi mmene ndithu zayendera ndithu Charles. Anthu ambiri amayembekezera zambiri amayembekezera kuti mwina tiaona Akabambe panja pano mwina unatha kuponya maso kuona kuti anthu anachilandira bwanji masupporters a zipani zimene zomwe zili mu mgwirizano amene ndi a DPP amene ndinaona ndi masupporters a chipani cha DPP anaoneka kuti anali okondwa ataona kuti atatchula kuti running mate wawo ndi a Jeni Ansa achipani chimenechi anali okondwa analulutira ena amavina ndi akuoneka kuti achilandira kutengera ndi mmene zinachitikira panja koma mwina sitikudziwa kwinaku kuti zayenda mota tikhale mwina tikuyankhulanso ndi akatswiri kuti timve mmene zayendera kuti chipani cha DPP chasankhadi molondola kapena ayi ndeti ndi akatswiri ndithu tikhale tikucheza nawo ulendo ndithu umenewu wopita ku September 16 ndi chisankho chimenechi pano tsopano tikukamba za Peter Mutharika ndi mayi Jeni Ansa kuyendera limodzi pa chisankho chimenechi zosiyana ndi zimene anthu amayembekezera. Andi Christina mayi Jeni Ansa amachokera ku Ntchewu ulendo wapitawo wachimulirenji ochokeranso ku Ntchewu pochilonse yomweyo ndi pakati apa pakhala pali kusamvana ndithu kuti chisankho chachipulula panali kusamvana pa nkhani za chisankho chachipulula iye achimulirenji amati ayi ndapambana ndine ndi a Jeni Ansa achimulirenji amati ndapambana ndine iyayi a Jeni Ansa ayi chipani changoatani changoakondera mpaka natinaona ndithu achimulirenji kuti anatuluka chipani chimenechi cha DPP alowa chipani cha UDM ndipo mu 2014 Peter Mutharika anali ku Ntchewu komwekonso ifika anatenga Saulos Chilima ndeti kozonali masankho atatu akutenga kokhakokha akungolunjika ku Ntchewu wina titafusa mwina atha kutifotokozera kuti nchifukwa chani kumene kuli chani kwenikweni aona chani kuti anthu ake apena ndiodala kumeneko ndiodala adi mwina koma mwina aona china chake ndithu chachikulu sitingathe kudziwa panopa mmene tikuonera phokoso mmene mukumveramo panopa mmene anafotokozeranso Christina padzadza ndithu
anthu masapota kapena otsatira chipani chimene cha DPP paliso afford mukhoza kuona mwina timbendera timeneto ta Alliance for Democracy afford amene ali pano mu mgwirizano ndi ya DPP ndipo paliso ena achipani cha NDP cha Frank Mwene Fumbo yes, National Development Party chipani chimene NDP yes akuoneka kuti ali pano zipani zitatu zimenezi zili mu mgwirizano ndiyemunanso kungobenthulapo masanawa amwene Fumbo amenera kuti abwere azapereke kalata zawo zosonyeza chidwi kuti apikisana nawo pa chisankho chimenechi koma mmene zikuonekera komanso tankhula nawo afotokoza kuti yayi sabwera ndiye kuti ali pambuyo pachani pa chipani chimenechi cha DPP ndiye kuti masanaku Frank Mwene Fumbo sabwera amene wanenera mu Christina ndiye kuti mwina abwere ndi oyima paokha cha Milward Tobias ndi amene afike masanaku anthu atatu kuti apereke kalata zawo akapereka Mutharika DPP amenera abwere 1:30 independent oyima paokha Milward Tobias kenako akatha Milward Tobias pamenera kuti pabwereno Frank Mwene Fumbo achipani chimenechi cha NDP ndiye mmene zikuonekeramo ayi ndithu ndi Mutharika ndi Milward Tobias amwene Fumbo sakubwera panopa ndikhulupirira mtsogoleri wa chipani chimene cha DPP ndiye kuti ali chapabwalo pompa kuti watuluka mu chipinda chimenechi kuti watuluka mu nyumba imeneyi kuti nyumba imeneyi ili ndi makonde angapo pali khonde lina lomwe tayima pano pomwe tikulankhulira ndiye ngati muso muli kakhonde kena anzathu Christina mchizungu mati lobe mwina imachapa pamenepo kuti atulukeno imachapa lobepa kenaka akachoka mmenemo pamene atatuluke ndipo kosoli masapota abwera ndithu kuti azala ndiye mtsogoleri wawo akumudikira mtsogoleri wawo wapereka chani wapereka makalata awo analowa ngati aspirant anthu ozitsata akumatera akamatuluka akutuluka ngati candidate MEC itavomereza chifukwa MEC avomereza makalata avomereza kalata yawo panopa komano afotokoza kuti akaunikabe makalatazo akaziunikabe sikuti moyambirira mongobenthula chabe aunika kalatazo akachoka pano akaunikanso ndithu kenako adzabwerano kufotokoza kuti iyayi tinaunika mwatsatanetsatane ndipo inu ndiovomerezeka ndithu kuyimira nawo ndipo nthawi imeneyoyo bungwe la MEC lizakhale likutipatsanso pano ndandanda onse tingati kuti official list ya makandidati ya amene afuna kudzapikisana kudzayima amene adzayime ndithu pa chisankho chapa September 16 2025 lero akamadzatulutsa ndondomeko imeneyo ndandanda ameneyo list imeneyo adzakhala kuti official list chandiyi ya onse amene avomereza ena pamene mwina akana kapena mwina ena anabwezedwa tinaona dzulo zikuchitika kuti panali candidate wina anamuka akakonzeni makalata anu ndiye mubwereza zoona ndithu anabwezedwa ameneyo ndi Daniel Duwe anabweza kuti panali zina zake ndithu zosayenera mu makalata awo ndiye kuti akakonze koma ali ndi mwayo ngati akufuna abe kupikisana ali ndi mwayo opanga choncho akakonze zimene auza kuti akakonzezo akamaliza atumizanso kalatazo ku MEC ndipo atano kupikisana nawo kodi nthawi idakalipo mpaka na lachitatu pa 7 July 2025 imene anafotokozera acheya a MEC kuti ali ndi mpata ndithu mpaka na lachitatu amenewa Daniel Duwe kuti azabwerese makalata awo akakonzakonza zonse zofunikira koma mwambo olandira mapepala kapena makalata kuchokera kwa omwe afuna kuzapikisana nawo ngati president ukupitirira ndithu kuyamba dzulo ukupitirira mpaka lachitatu limeneli pamene tukamba pano anthu tsopano okwanira atatu ndi amene makalata awo avomerezeka MEC alandira ndikuvomereza kuti akuzozayima nawo kuyambira dzulo Mai Joyce Banda kenako panazabwera oyima paokha Mai Joyce Banda amene wanda chipani cha PP ya people anazabwera oyima paokha James Chirungo nawo sanabweranso ndi running mate wawo Nzimayi Joyce Banda Nzimayi anayendi running mate wawo Akhumbo Kajali pano lero Peter Mutharika running mate wake Nzimayi zona Nzimayi kuti gender ikuyenda zikutheka wina ndimamvako amafotokoza kuti iyayi Peter Mutharika asankha Nzimayi kuti mwina gender representation iziyenda bwino ndi mmene tikufotokozera muzikuonekati kuti iyayi zikulunjikati kumeneko kuti mwina amabungwe wasadandaule iyayi tikwesa kubalance kuli 50-50 kampeni kuli amabungwe omenyera zimenezi mmene tambalansira ife pano zona Christina Nzimayi
Charles zimayenera ndithu kuti ziziyenda motero. Yeah, ndio tizikhala bwino. Ndiye kuti Malawi ngati dziko mwina tikuyesesa ndithu kuti nafeso tiziyenda ndi nthawi. Kuti tikuyendera limodzi zonse tizichita ndithu kuti molingana ndi nyengo mmene ikukhalira. Tikuyendera kuti amabungwe wanso asamandandaule. Ndezi kuoneka ngati atsala pang'ono ndithu kutuluka amenewa Mutharika. Posachedwa pakhala akutuluka. Masapota awo ndithu akuadikirira panja pano. Masapota awa achuluka ndithu amayi achinyamata. Mitundu yonse zikuoneka choncho. Mitundu yonse ilipo ndithu panja pano. Ndiye tikunena kuti tsiku la lero tikulankhulana pa 25 July 2025. Ndiye kuti tatsala ndi masiku 52 kuti Amalawi adzaponye voti kusankha mtsogoleri wa dziko, kusankha aphungu a nyumba ya malamulo, komanso kusankha makhansala awo. Masiku 52 ndipo masiku a kampeni tinene kuti atsala 50 papaja amatseka kampeni patatsala masiku awiri kuti anthu akaponye voti. Masiku 50 Christina, nthawi ilipo kapena watsala. Panopa mmene zikuonekera ofunika kuti mwina ngati pali migwirizano ofunika azipanga migwirizano panopa zipanizi. Amene anafotokozeranso akatswiri azandale. Anafotokozapo kuti yayi nthawi ndi pano. Ngati akufuna kupanga ma electoral alliances apange panopa. Chifukwa chokuti zipanizi zili ndi ma manifesto kapena mfundo zachitukuko. Ndiye akafuna kuti apange migwirizano yawo nthawi itatha. Kodi manifesto ziyenda motani? Asokoneza anthu oponya voti. Ndiye akuyenera kuti ngati pakufunika apanga mgwirizano apange pano kuti apange harmonize manifesto yawo. Komanso kampeni azipangira pamodzi akhale kuti akuyenda limodzi. Aziyenda limodzi. Kuti ovota akhale kuti ali ndi nthawi yokwanira kupanga chiganizo. Osati masiku asala ochepa kena kwayi mgwirizano musokoneza anthu oponya voti. Ndiye akatswiri azandale ndi mmene akufotokozera ndithu Charles. Nthawi ilipo ndithu kuti amene akufuna kupanga migwirizano kapena ma alliance mwayi ulipo, nthawi ilipo, chifukwa sikuti tikutengera kuti chifukwa ndiyandandana wa onse anakatenga mapepala ku MEC oyimira ngati president akwana sopana 22 pofika tsiku la dzulo chifukwa kwatulukiranso Thokozani Banda amenewa Thoko Banda nawo akapereka 10 million kwacha ku MEC ndikukatenga kalata zoti yani azayime nawo ngati president. Ndi anthu 22 oseaja pano tathotolapo mmodzi Frank Mwenefumbo amene yanena kuti iwo sayima nawo chisankho chimenechi ndiye kuti athandizira kupanga support Peter Mutharika DPP malingana ndi alliance yawo. Ndiye kuti tasandi 21 amenewa. Nthawi ilipo. Mina acha kena kongozana kuti ayi ine sindimba nawo ndipanga motere 10 million imeneyo yapita sikuti ameka kumabweza kuti kwa joba amatina refundable sikuti abwezaso yake imakhala kuti yapita basi. Zikuonekaso kuti malamulo amatha kulolanso kuti ngakhale utapereka mapepala ako ku MEC kuti wapereka ku MEC officially a MEC avomera akulolera kuti iwe uzayime nawo ndithu ngati presidential candidate umathabe mkati mwa ndime masiku 50 tikunenawa mwina waona kuti khala ngati kuti masewera kundikulira umathabe kutani kunena kuti ayi basi sindizayima koma ndalamayo suti mabwezedwa ndipo ameka amangokonza marecords awo kuti candidate wakuti officially nayeso watani wapanga withdraw akuti zimatha kutheka ndithu and kumayambiriranso amafotokozera sikuti amango azizimutsa yayi amekiwa amafotokozera anthu amene ofuna kupikisana nawo kuti ayi ndondomeko zathu ndi zotere ndi akamafuna kuyimira amakhala akudziwa kuti tsogolo lake ndi lotere ndikapereka ndalama ndoti ndapereka sikutinso ndibwera tsiku linoti yayi ndifuna ndalama imu ndipatse ndiye akamalowa mu mpikisano amakhala kuti akudziwa ndithu ubwino wake amakhala kuti akudziwa sikuti amabisira ya mwambo umenewu mwambo nthawi zambiri umachita attract umayitana anthu ambiri kuti azaone kuti kodi ziyenda bwanji kapena zikhala bwanji nthawi zonse ukakhala chisankho makamaka chisankho cha president mwambo umenewu ndionena kuti kumabwera ndithu anthu kumabwera masapota amene kuzapereka molalo kuzapereka support kwa ndani kwa makandidati awo kapena kwa atsogoleri awo mwambo wofunika kwambiri koma kwenikweni pa chisankho bwanji samangopasana makalata amene wa Christina kumbaliko kunyamuka kupita umene kukapereka makalata chobwera pano ndi molalo chonchi ndi amatichani pompo kufunika kwake nkotani kufunikira kwake ndiko kuti dziko lonse lidziwe
ife atola nkhani tabwera atakhala kuti akapereka kwawo khande kuti ifeso sosititani mwina titha kupeza mwayo opita koma amangofuna kuti dziko lonse libwere pamodzi komanso tonse tidziwe kuti chikuchitika ndichi kusiyana ndi kuti wina aliyense azikapanga payekha zikhala ngati kuti zilibe dongosolo ndiye dongosolo ndilofunikira kwa basi tikumaonanso kusiyana kwa magulu anthu mmene akubwerera zikusiyana ndithu chifukwa Kristina ine ndinalipo dzulo ndikudziwa iwe kunalibe leronso ndinalipo magulu akhala osiyana ndithu kapena ndene kuti moralo yake kumakhala yosiyana moralo ikumakhala yosiyana tinafotokozaso mamawa inabwera ndi moto chifukwa cha candidate wawo paja a Joyce Banda ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino ndi akungoyenera kuti akhale ndi chani ndi moralo akhale ndi moto somene former president Peter Mutharika abwereranso lero nde zikumangotengera kuti candidate iyo ndiotani komanso candidate ndiodziwika ndiotchuka ndi mmene zikumayendera iya enawa tinaona ndithu kusiyana ena kubwera anthu ochepa motero ena kubwera anthu ochuluka ngati mmene zilili pano padzaza nde panalinso chinthu china Charles anthu sitimadziwa kuti running mate ndi ndani wa DPP komano pali placard pali chibana I should say bana pali chibana chimene chikuonetsa kulembapo mawu kujambulaso nkhope ndiye atatchula za running mate wawo mkatimu a Peter Mutharika tinadabwa ano kuti chibana chikuyenda pali nkhope pali mawu cholemba kale nkumati iyayi anthu atu asunga chinsisi tikuonapo bwanji pamene sitinaona luchithunzi kuchipindako amadziwa koma ndakhala pano abwera kusunga chinsisi osanena ndikuzangovumbuluza pa nthawi iyo kuti atalengeza mkatimu a Peter Mutharika kuti running mate wanga ndiuyo chibana kuyamba kuyenda zomwe masiku anowa ndi social media komanso mmene digital ilili ndi zinthu zoti sizingatheke koma tikuona kuti asunga chinsisi zonse zatuluka running mate atadziwika kukonza ndithu ena awiri atatu amadziwa ndiwo amene anakakonza chibana kunena iwecho kenako nkuchisunga kumsanako zalengezedwa nkuchitulutsa kuti ndi mmene tilili ichamatitulusani wanuyo zona zake ndiye chinsisi chimenecho chinsisi chabwino chofunikira chabwino Kristina zonadi zochitika pa chisankho zimakhala zambiri makamaka chisankho chake chikakhala chokuti chikukhudzanso ndi mtsogoleri wa dziko president amene akhali ndithu number 1 MG1 amene asankhidwe pa 16 September pano kuzochitika zimakhala zambiri miyambo imakhala yambiri ndiponso timaphunziranso zina ndi zina zachilendo zomwe mati ataphunzirapo ichi apa taphunzirapo ichi panja pano pakuchitika zambiri ndipo panopa nzanga madaliso akutulukano a Peter Mutharika akutuluka koma tikuona kuti nzathu madaliso phiri ali ndi akatswiri aja ati zukutire bwinobwino mada kumeneko ndi akatswiri ati zukutireni kuti ndi mmene zachitikiramu mukuona bwanji ndipo zikuti bwanji nditero kuti ndithokoze kwambiri kapena ndathokoza zinzanga amenewa Charles Vintula komanso Kristina Jota chifukwa choti pasira zimenezo padala pano pamene ndikuyankhula pano former president Peter Mutharika amene ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP akutuluka monga amene mukuona pakanema mutakuona pa chithunzipo koma amene muli pa radio nditakufotokoza kuti akutuluka mu nyumba imene anali mmene munali mwambo umene amapereka kalata zawo zofuna kuti azaime pa chisankho chimenechi cha mtsogoleri wa dziko chimene chichitike pa 16 September padakali pano ngati mukundimva mbalimbali pa radiopo ndikuti anthu ochuluka amene anabwera kuzaperekeza Mutharika akuwapasa titi baibai kuwaweva nawonso kuweva kubwera mgalimoto imeneyi pano ndili ndi ozukuta awiri Jegwa kumwenda komanso ayamikani Chitete Peter Jegwa abwera Peter Mutharika anakhalako mtsogoleri wa dziko lino 2014 mpaka 2020 akufuna kuima pa ballot chakudabwitsa kapena
mabwera kuno lero. Mwina sindinganene kuti ndadabwa kwenikweni chifukwa chokuti khala kuonetsa kukonzekera kwawo. Ngati chipani cha DPP kukonzekera ndiye chaonetsa kuti chakonzekeradi akonza zinthu zingapo imachitikira mkati mwa chipinda. Koma chimene apanga anasonkhanitsanso anthu ena kunja kwa chipinda chimenechi kumaonera zochitikazo. Anali ndi anthu mkati chichewa cha masipala kuti molalo mkati analimo kumaomba m'manja amene muja ena ochuluka kukhala kunja ena amatsatira zochitikazi mafoni awo m'manja kumaona kuti zodiaki kuti bwanji. Komanso pena panali chikanema chachikulu pamenenso amaonera ndekuti panali chigulu cha anthu mkati ndi kunja komwe chimene anakonzeka ndithu kuti abwere azaonetse kuti lero ndi tsiku lawo, ndi tsiku lalikulu. Ndiye kumbali imeneyo sizinatidabwitse kwenikweni. Tete chadabwitsa anthu ngati mene tikumadabwira nthawi zonse ndi running mate. Mutharika abwera okha mpakana kutsika galimoto sinali ya mpandadenga mpakana kukakhala kenako teni ansaja amene anali judge wa ku Supreme Court anakhalaponso wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC. Iwe ndi mzimayi pachadzulo umati umasewera gender card. Mayi wachiwiri ameneyi kuyima ndi oyimira pa chisankho komanso pali mayiso amene akuyimiranso pa chisankho chimenechi. Zakukondweretsa bwa? Inanena dzulo kuti ineyo ngati mzimayi ndikusangalala ndi machoice amene akupanga. Ngakhale ife sititengapo mbali bwinobwino koma ndizosangalatsa kuti azibambo akuganizira makamaka ku DPP kundekwa ndi dabwitsa ifa sikumaveka kwa mzimayi wina aliyense. Komanso tikaona iwo ajali ndi ma-vice president ma-vice mu zigawo zonse kulibeko wamkazi. Ndekukatenga mzimayi zimenezo zandisangalatsa kwambiri kuti aganiza bwino kuonetsa chidwi chotungula azimayi pa magali awo osiyanasiyana. Koma chimene chikudetsa nkhawa ndi chokuti of course ngati kumbali trend imene mwina tiionebe pa adakalipo ozasiya ozapereka kalatazi. Ndikukhulupirira aliyense akuphunzira chifukwa zipani zonse zikumakhala zikuonera kuti azathu apanga bwanji. Ena amene sanapange machoice bwinobwino kuti tipita ndi ndani ku zisankhozi akuphunzirapo kuti azathu atenga azimayi chifukwa population ya azimayi iliponso yambiri yokutinso paja kuli women manifesto. Mabungwe amene sali aboma anapanganso manifesto, anapanga lonchi nkuona kuti azimayi tingatukike bwanji m'Malawi muno. Ndikukhulupirira kuti aliyense akuphunzira on a day-to-day basis. Lero ndi tsiku lachiwiri tikuona zimene zachitikazi. Kutsogoloko kumwina tionanso zinthu ngati zomwezo. Ndibwereso posera pa ajekwa taona kuti apita Mutharika asankha jenansa kuti ndi amene akayime nawo pa chisankho chimenechi. Osankha kuti choice ya mzimayi koma are you surprised? Ndiwe odabwa ndi mmene zatulukira apa? Kunena zoona aliyense amene akanasankhidwayo kudabwa ukanakhalapo ndithu chifukwa sizinali zodziwikiratu kuti amene angamusankhe ndi uti. Zilipotu zipani zina zimene m'malamulo awo zimaneneratu kuti wokhala running mate amayenera kukhala uyu. Ku DPP malamulo awo wokhala running mate amasankhidwa ndi amene atakhale candidate. Ndiye chifukwa wosankha ndi candidate zimakhala zovuta kuti mudziwiretu. Ndiye mukandifunsa kudabwa kwanga kukhala kudabwa osati kosiyana ndi osati kudabwa chifukwa cha amene asankhidwa awoyayo koma chifukwa kuti aliyenseyo amene akadamusankha ndi munthu wokuti
sitimadziwa kuti akhala kuti makamakaso ndimene anabwerera iwo sanabwere naye tinaona ena onsewa kumabwera naye oyimana kupatula mwina dzulo aduwe amene sanabwere ndi owatandiza mpaka anawabweza osati kuti abweza fo yoti sanabwere naye koma anali okhawa amene sanabwere ndi running mate zoona Professor Peter Mutharika anayima koyamba ngati president mchaka cha 2014 muchaka chimenechi adayima ndi Saulos Chilima ngati running mate ambiri anadziwa ndiye satsikulo muna kummawa sana sizinali zodabwitsa kuti zodziwika nthawi yopereka mapepalayo yayo Achilima adapita nawo nkupereka muchaka cha 2019 pamene Peter Mutharika adayimanso kachikena pamenepo ndi anthu ankaganizira kuti mwina akhala wakuti ndi pamene mukumbuka adakawatenga achimulirenji pa General Corner zimene zinali ngati zodabwitsa lero anthu amakhalanso akuyang'ana kuti kodi lerolo ndi apanga zotani Peter Mutharika amenewa powonetsa munthu amene amusankha ndetaona kuti asankha a Jane Ansah omwe amachokeranso mboma la Nchewu kumene kunkachokera Achilima amene adawatenga mu 2014 kumene kumachokera achimulirenji amene anawatenga mu 2019 a Jane Ansah ndi achimulirenji amachokeranso constituency imodzi dera limodzi ndekuti Peter Mutharika asonyeza ndithu kuti mwina ali ndi pamene ndifunse pamenepo kuti ndi coincidence kuti Peter Mutharika mmene mavotokozera ma running mate awo kuyambira 2014 Nchewu Achilima 2019 achimulirenji Nchewu lero 2025 a Jane Ansah Nchewu makamaka awiri otsirizawo mpaka na constituency imodzi amakangananso analimbirana ku constituency kuma primaries a DPP mpaka na achimulirenji anangozisiya kuti akaone kwina zina ndi plus kapena ndi chani chimene akumaona kwa anthu akunchewuku mpandale sindinganene kuti mungalowe mu mtima mwawo kuti munene kuti munena koma ndimati kuti powunikira pandale kuti ndi chani chimene mwina akuona ndi anthu amenewa akunchewu a Mutharika mwina zimenezo undilole mada tiyankhule nthawi ina yake mofatsa kuti tizukute ndi bwinobwino koma chabwino tibwerenso timpase John Paul ali kunseuko John Paul tapitiriza
kwa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika nyamuka malo ano akutuluka kumeneko. John Paul ali kunseko komweko kuti mafuna kuti azikupasitani zimene zikuchitika kumeneko kuti muzitha kuona amene muli pakanema, koma nonse amene muli pa wireless sitingakusiyeni. Tikufotokozereni chindunji cha zimene zachitika mamene ndikanika kuti ndinene ndinakali ndi yamika Chitete komanso Peter Jekwa kumwenda amene akutiunikira kuzukuta zimene zikuchitika. Ndi tsiku lachiwiri lero lopereka kalata kwa bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission MEC. Oyamba kupereka lero lino anali Peter Mutharika amene akungochoka malo ano. Kwa amene mukuona pa chithunzipo ndi amene wakutulukawo aotsatira chipani chimenechi ali mbali ayima mbali kuipatsa chilankhulo cha masiku ano amati kuipatsa moto kuti anabwera pano. Amene ndimayankhula nawo Chitete komanso Jekwa akunena kuti izi zimatanthauza ku organization amene panabwera anthu ambiri otsatira chipani chimenechi mmakaka amenewa, kutanthauza kuti anakonzekera bwinobwino, komanso zimathandiza kukhanga kupereka uthenga Chitete kumathandiza kupereka uthenga komanso kuti ena aphunzirepo kuti anzathu anali very well organized, anali ndi anthu awo. Ifenso tikamapita tipite kukonzekera otsatira DPP kuona kuti anzathu ngati anali kumeneko chonche ndi kuti chipani chathu chikadali ndi mphamvu zokuti azipita kumpikisano ndi chikhulupiriro. Nde zationetsera kuti anzathuwa ndithu anakonzeka komanso awapatsa chilimbikitso anthu anzawo amene akuwasapota. Mwinanso kwa anthu ena amene sizobisaso pakhala pa kukhala ngati pali kukayikira ku thanzi amene umoyo wa mtsogoleri wakale wa dziko lino pomuona kubwera kuzapereka kalata zimenezi yekha. Mwinanso ndi chilimbikitso kwa amene amatsatiranso chipani chimenechi. Peter, pali zinthu zimene ndi mmene zilili zoti palibe munthu angazisinthe maka tikamakamba za msinkhu wa mtsogoleri wakale Peter Mutharika. Nde wena amayikamba imene kuti ikhale ngati campaign issue, zinthu zoti zizikambidwa pa pokonzekera chisankho chimene chichitikechi. Amene ali otsatira Mutharika ndekuti lero alimbikitsika kuwaona okha akubwera okha akukapereka makalata. Iwo akhala ndi mmene zinthu zakuzionera. Amene ali mbali inayi amene sawakonda Mutharika akaona zimene aona nawonso akhala ndi zolankhula zambiri, chifukwa zimene zimaoneka nzoona kuti panali ndithu kulimbikira kuchokera kumbali ya achipani cha DPP kukonzekera kwakukulu kuti paliponse pamakhala anthu amakhala ngati kukhala mbali mukuonesetsa kuti akuwateteza asamaoneke kwambiri yayi. Ndekuti amene samawakonda Mutharika aona zimenezi nkuonanso kuti mwina ndi zinthu zoti azizikamba mosonyeza kuti nkhani za thanzi ndi nkhani yayikulu. Koma ife kungoona chimene tinganene chonena kuti Mutharika okha apereka makalata, analankhulanso adziwitsa dziko zoti amene ayime naye ndani. Ndiye zimenezo ndi zimene ife taona, zimene omvera pa wireless ya Zodiac afotokozeredwa amene akuonera ndiye pa Facebook pa kanema wa Zodiac onsewa nawonso atha kuona paokha kuti Mutharika aja adzapereka mwayi okha kalata zawo ndi kunena amene ayime naye pa chisankho chimene chichitike pa 16 September. Nkulankhula kwawo ndisanabwere kwa yamingani, nkuyankhula kwawo Mutharika akunena kuti abweranso kuzayima osati for he has nothing to gain, akuti has nothing to gain, koma kuti akufuna ku apulumutsa Malawi ku mavuto amene akumana nawo. Ndi zimene amanena ndanena kuti akufuna so campaign yokha ya mtendere yabata ndi zina zotero. Unagwirapo zili pa zimene amanena. Zimenezi ndi zimene Mutharika yeni kumbuyoku ayankhulapo kale komanso chipani chawo cha DPP